interior. Contoh pengecatan hydrofast. Kelebihan dari hydrofast adalah cat kayu besi pelarut air yang tidak berbau, cepat kering, hasilnya kilap dan tidak menguning. Harganya juga ekonomis, lebih murah dari harga cat biasa yang digunakan untuk eksterior dan interior. Warna di color of life, contohnya seperti ini. Jadi banyak pilihan warna dan bisa diaplikasikan di